Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lá nyǔ ó dina lá tɛ́tɛ́ mú na na ndímsangi. Amen. Dimalanga ó mwěngé mwá David mwá ɓá na sǎmbá mwembá ɗôm na minɛǐ. Bíáná dimalanga esɛ́lɛ́ bisɔ́ dílɔ́ŋge ná léya tɛ́ ikola lêmɛ. Na léya tɛ́ ikola lêmɛ na lokoli la midzumbu. Ke na lɔŋgi na ngudi nyɛ́sɛ̄ na muléma esíɓɛ́ sú. Osésá lóba lam la mɔ́. Osésá lóba lam la mɔ́. Onyola bwám na kúsinɔ. Onyola bwám na kúsinɔ. Masoma má ɓɛ́ na wá Yehova lóba lá longɛ. Onyola ɓôn bunya ɓwá ndedí na nyóla eyalá ŋgɔ esɛ́lɛ́ ná yósɛ taŋgá lásū ó Kristo Yesu nyá bundɛa. Amen. Mwěŋgé mwá David mwá ɓá na sǎmbá mwembá ɗôm na minɛǐ ótên é tilá ɓɛ́ ná, Pitɛ́ ndé na Yehóva ɓɛ́ mbáki, émbɛ́ muléma, pitɛ́ na Yehóva. Amen. Dipitá muníya mú akwálá ná mɔ́ ndé eɓéma. Ndé é yɔ́kí pɔyɛ bisɔ́ póndá iwɔ́ ná dí nɛŋgɛ dipitá dí dipitá dísi lóndɛ. Njé na yên eyala mɔ́ e māpúlanɔ́ ó kwála, yé ndé na yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́ Yehóva a maɓola eŋgánɛ́ mɔ́. Eŋgánɛ́ Yehóva ɓɛ́ mbáki. Nyá níka pɛ́ ndé jánda lá ɓɛ́ mbáki lénɔ̄. Eŋgánɛ́ Yehóva. Yɛkɛ itɛŋgɛ. Nyay nyé ná nín pitɛ́ na Yehóva níka e tití eyɛmɛ kaá eyala yáŋgá mɛ́ ɓolɛɛ́ bisɔ́ ná dí nyɔ́yɛ ó mambo dí yɔkínɔ̄ pitɛ̌ pitɛ̌ ó tɔ njíka nyai á mbadi ndé. Yên eyala yá akwálísánɛ́ ndé bisɔ́ ná tɛtɛ́ a malá ó ɓola lambo yɛkɛ itɛŋgɛ́. Anyándolo na íbí ŋga yá pɔyɛ wá búnyá ɓɔɔ́ ná ó je wéŋgɛlɛ lambo na mbáki. Ó ɓɛ́ mbáki ná dí lambo dí maɓolanɛ kanɛ́ na dí yɔkínɔ̄ kwála, lóndɛ́ á mɔ́ í ndí siɓá ó owásē. Níka ndé yên eyala yé na ó nyɔtɛlɛ bisɔ́. Ndé nín mbadi nyá ɓɛ́ mbáki ó dipitá e tɛ́ŋgɛ́ ndé ɓɛ́ ónyólá eyala yé ná tɛtɛ́ á pásɛlɛnɔ́. Papá lóba a kwálá a ntɛ́ owá ná eŋgánɛ́ mbá lambo. Eɗíŋgɛ́ diŋgɛtɔ ewɔ́ é sí lemsɛ́ wá, a maɓolá njé yéná á makakanɛnɔ́. Ndé dí wɛlɛ pɛ́ ó nɛŋgɛ ná póndá iwɔ́, ɓondɛ́nɛ́ ɓá kekisɛ pɛ́ ndé ɓó mayambisɛɛ́ ɓetáísédí ɓá eɓoló áō. Á ɓeye bisɔ́ ná wɛ́ŋgɛ moto tá wɛlɛ ó kwálisanɛ mɔ́ ná papá lóba na meŋgánɛ́ owá lambo. Na meŋgánɛ́ owá lambo wɛ́ŋgɛ. Á namsɛ eyalá áō ó ná lá Yésu Kristô. Amen. Tɛtɛ́ na maɓwánɛ́ ndé wǎ munyɛŋgɛ sombisanɛ owá ónyólá eyalá ŋgɔ́. Masɔsmɛ ndé owá na ó léya bisɔ́ ó jeŋganɛ owá lambo. Ó léya bisɔ́ ó jeŋganɛ owá njéyéná ó kakánɛnɔ́. Ó léya bisɔ́ ó ɓonsanɛ ó kusanɛ wá njéyéná owá mɔ́ mɛ́nɛ́ ó ɓodínɔ́ ka dikaki. Nú mínɛ yalá ŋgɔ na njé dí māseŋganɔ́ ó myaŋgó mí ɓolá ŋgɔ e sɛ́lɛ́ ná bôn búnyá, ɓó ɓɛ́ ndé búnyá mɔ́ ní á sú tɛ́ á malanɔ́ ó jeŋganɛ owá lambo kúpsá na esoka ló ɓɛ̂nnɔ́. Ombó á mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓato ɓá ɓeɓoa na ɓaɓóedi, ombó á ɓá ɓá mayaŋgabɛɛ́, ombó á ɓá ɓá musɔ́lɔ́kí, ombó á asáŋgó, mambóa má sú, ombó á yé na ekombo ó nyúŋgu mɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ. Awa Yehova a lóɓa lá ndedí, ndé ó léya bisɔ́, ó lɔndɔ lásû lá dúɓɛ, ó bíya ó jeŋganɛ owá. Yehova di meŋgánɛ́ ndé owá. Tetɛ́ di meŋgánɛ́ ndé owá. Papá lóɓa owá ndé ná meŋganɔ́ bôn búnyá. Na meŋgá ndé wá na yɛyɛ lá mǎ. Lóndɛ́ dikaki lê yalá ŋgɔ. Ó loŋgɛ́ lá muútá ŋgɔ, ó loŋgɛ́ lá ɓawútú ɓɔ́ ŋgɔ, ó dina lá Yésu Kristo. Amen.